kvíði, ótti, sífelldar áhyggjur, neikvæðar hugsanir, neikvætt sjálfsniðurrif, vanlíðan. Er þetta ástand sem þú ætlar að taka með þér inn í nýtt ár, 2021? Í mörg ár glímdi ég við óheilbrigðan kvíða sem setti miklar hömlur á líf mitt. Ég var að glíma við neikvæðar kvíðatengdar hugsanir sem voru stjórnlausar og komu óboðnar. Kvíðinn átti til að hellast yfir mig og valda mikilli vanlíðan, jafnvel miðjan nætur, þannig ég vaknaði upp. Vanlíðanin, streitan og hömlurnar sem fylgdi þessu og hömlurnar sem kvíðinn sett á líf mitt voru þannig að í rauninni var þetta orðið óbærilegt. Ég vissi að ég þyrfti að gera eitthvað í þessu, ég þurfti að finna einhverja leið og ég var tilbúin að gera hvað sem og ég leitaði allra leiða en einhvern veginn allar lausnirnar sem ég stóð til boða miðuðust við það að kenna mér að læra að lifa með kvíðanum eða draga úr einkennunum en kvíðinn var alltaf til staðar ennþá. Það var ekki fyrr en ég fór að leita inn á við og ég fór að stunda hugleiðslu með það markmiði að bara finna lausn, fá frelsi, fá algjört frelsi frá þessu. Og í stuttu máli sagt var þetta ferðalag ótrúlegt og ég fann lausnina sem ég leitaði að loksins. Og í dag þá glími ég ekki við neinn óheilbrigðan kvíða. Ég er búin að fá algjört frelsi frá þessu. Hugsanir mínar eru jákvæðar og ég hef öðlast þjálfun og kunnáttu til þess að stýra hugsunum mínum og stýra tilfinningunum mínum. Mér líður vel eiginlega alla daga. Ég get gert það sem mér langar og ég fengi algjört frelsi frá þessu. Ég er einhvern veginn loksins orðin ég sjálf. Loksins. Ég þurfti að ganga í gegnum margra ára ferli til að öðlast þetta frelsi. Ég þurfti að lesa ótal margar bækur hugan, undirmeðvitundina, kvíðan. Ég lærði dáleiðslu og orkuheilun. Það var svo ekki á dagskrá hjá mér að gera þetta á þessum tíma. Ég þróaði mína eigin orkuheilunar aðferð og ég er búin að taka þessa lausn sem ég fann og þjappa henni saman í 1-2 daga námskeið sem haldið í gegnum fjarfundabúnað. Þannig að þátttakendur eru heima í stofu þar sem ég blanda saman fræðslu, nauðsynlegri fræðslu, hugarþjálfun, dáleiðslu og orkuheilun til þess að færa ykkur þessa lausn sem ég fekk sem veitti mér þetta algjörra frelsi. Þetta frelsi frá kvíðanum og ekki bara það heldur líka hugrekkið, sterkt sjálfstraust, veljan og þetta jákvæða líka sem kom í staðinn. Lífið er alltaf stutt og alltaf dýrmætt til að sóa því í vanlíðan, neikvæðum hugsunum og kvíða. Taktu skrefið, skráðu þig, taktu þátt. Þú getur líka farið inn á Facebook-grúppuna mína, Frelsi frá kvíða og skráðu þig þar inn og þar að finna alls konar ókeypis fræðslu, ókeypis dáleiðslur, ókeypis bara svona samfélag þar sem þið getið tekið þátt og stutt hvort annað og tekið skref í átt að betri líðan, í átt að betri heilsu og í átt að þessu frelsi. Þannig að endilega skráðu og taktu þátt. Og svo vil ég líka hvetja til þess að hlusta á dáleiðsluna. Ég er búin að búa til kvíðadáleiðslu, þess dáleiðslu sem eyðir rótum kvíða og setur inn jákvætt í staðinn. Það hugrekki, frið og kærleika. Og dáleiðslan verður, þegar þessu myndbandi er lokið, þá tekur dáleiðslan við og ég hveti til þess að hlusta sem oftast þess að fá sem mestan árangur og bara ég hveti nú nýtt ár, það eru ný tækifæri, gríptu tækifærið, gerðu eitthvað róttækt, breyttu lífið þínu, stígðu inn í frelsið. Komið sæl og velkomin í þessa dáleiðslu. Þessi dáleiðsla sér henni til þess að eyða rótum kvíða og setja jákvæða orku inn í staðinn, jákvæða orku sem fylgir hugrekki, kærleika, friði, þakklæti og gleði. Ég heiti Sara Pálsdóttir og ég er dáleiðarinn þinn og ég ætla bara að bjóða þér að koma þér vel fyrir. Það er mjög gott að sitja til dæmis á þægilegum sófa og njóta þess að vera í ró og næði, þannig að maður sé ekki truflaður. Og nú þegar þú ert búin að koma þér vel fyrir þá ætla ég bara að bjóða þér að draga djúpt inn andan og loka augunum. Og bara bjóða þér að taka svona kannski 1-2 djúpa andadrætti til viðbótar. Áður nú ferð aftur inn í þína eðlilegu öndun.
Bara svona til að hjálpa þér að slaka aðeins betur á. Mjög gott. Nú þú ert búin að koma þér vel fyrir á sófanum, þá ætla ég bara að biðja þig að setja fókusin á augsvæðið þitt. Í kringum augu þín eru fullt af pingulillum vöðum sem starfa dag og nótt við að stýra augunniðinum og augnlokunniðinum. Bara biðja að leyfa þér að slaka á þessum vöðum. Slaka bara á allri augnumgjörðinni. Finndu hvernig slökunin fer yfir allt andlitið og yfir nakkan, aftur fyrir hálsinn. Niður hálsinn bæða framan og aftanverðu. Finndu hvaða góð tilfinning þegar slökunin færist niður herðarnar og niður handleggina þína. Leiðu slökunin fara yfir bringuna og kviðinn og niður allt bakið, efrabak, brjóstbak og alveg niður mjóbak og þú finnur hvaða góð tilfinning þegar allir vöðvarnir í bakinu þínu fara í algjöra slökun. Þá finnur slökunin fara yfir mjaðmarsvæðið, yfir lærin og yfir hnén, niður kálfana þína, yfir ökklana, niður ristanar. Og finnur slökunin að fara undir hælana þína og iljarnar og alveg fram í tær. Og þú finnur að hvert orð sem ég segi við þig færið inn í dýpri og dýpri slökun. Og því dýpra sem þú ferð, því betur líður þér. Mjög gott. Og nú þegar líkaminn þinn er alveg slakur, þá finnur þú að hugur þinn fer að slaka á líka. Það fer svona að hægja á hugsunarniðinum. Heilinn fer að starfa aðeins hægari, rólegri tíðni. Og þú finnur að því dýpra sem þú ferð inn í þessa slökun, því betur líður þér. Mjög gott. Og nú ætla ég að biðja að sjá fyrir þér, skynja, ímynda þér að þú standir efst í stiga og þetta er öruggur, fallegur stigi, rosalega fallegur stigi og þér líður mjög vel. Og í þessum stiga eru 10 tröppur og þú ætlar að labba niður hennar stiga og ég ætla að fylgja þér niður stigan og það ger ég með því að telja frá 10 niður í 1 og við hverja tröppu sem ég nefni ætlar að færa þér niður 1 þrep í stiganum. Og við hvert þrep sem þú færist neðar í stiganum þá ætlar að fara í 3-falt, 4-falt, jafnvel 5-falt dýpri slökun. Þú ætlar að fara djúpt niður, alla leið niður að undir meðvitundinni þinni. Þessari stórkostlegu undir meðvitund sem þú hefur. Mjög gott. Ég byrjaði að nefna töluna 10, þú stendur efst í stiganum, þið líður rosalega vel, þú finnur bara að það kemur yfir þér svona öryggi og friður. 9, þú færið neðar 1 þrep í stiganum, þú færið í 4-falt, jafnvel 5-falt, dýpri slökun. 8, þú færið neðar 1 þrep í stiganum, færið dýpra og dýpra niður. 7, þú færið enn dýpri slökun. 6, þú færð dýpra og dýpra og dýpra og dýpra niður. 5, nú ertu hálnaður eða hálnu á leiðinni niður stigan og þú finnur að yfir því kemur svona öryggistilfinning. Dásamleg öryggistilfinning. Svona himneskur friður. Einhver ennþá kröftugri og máttugri friður heldur en þú hefur fundið fyrir áður. Og þetta er dásamleg tilfinning. 4, þú færði neðar 1 þrep í stiganum, þú færð dýpra og dýpra. 3, þú ætlar að fara í 3-falt, jafnvel 4-falt, dýpri slökun. 2, þú færð dýpra niður. 1, dýpra og dýpra. Og þú ert komin niður stigan. Og þú ert komin í djúpa, þægilega, himneska slökun. Mjög gott. Ætla að biðja að fara á eitthvað fallegan, öruggan griðastað í huga þínum. Fallegan, öruggan, dásamlegan griðastað. Það getur verið stað sem þú þekkir eða stað sem þú aldrei séð áður. Einhver fallegur staður út í náttúrunni eða bara hvar sem er. En þú veist að þegar þú ert komin þangað þá ertu frjáls, örugg eða öruggur og þér líður vel. Og á þessum fallega, dásamlega griðastað sem þú ein átt er bara það sem er jákvætt, fallegt og dásalegt. Það er bara jákvæðni, kærleikur, gleði, þakklæti, friður, ró. Allt sem er fallegt og allt sem er gott er að finna á þessum dásamlega griðastað. Og ég vil á vitur að þú getur farið á hana fallega griðastað hvenær sem þú vilt. Það eina sem þú þarft að gera er að setjast niður í ró og næði.
Draga djúpt inn andan og loka augunum og þá getur verið komin aftur í þessa djúpu þægilegu slökun og ánan dásamlega fallega gríðasta. Og ég ætla bara að bjóða þér að leyfa þér að svífa á himnesku bleiku skýja og sem fallega gríðasta og þú finnir þennan innri frið vaksa og dafna innra með þér. Finnur sterkt fyrir þessum dásamlega innri friði og þú sérð að þessi friður hefur alltaf verið innra með þér. Og ég ætla bara að biðja undirmeðvitundina þína núna, þessa kröftugu, mögnuðu, alvitri undirmeðvitund sem þú ert með, að bara auka hennan frið, auka hennan dásamlega innri frið, leyfa honum flæða allan líkamann, flæða í gegnum hverja einustu frumu í líkamanninum, hverja einustu frumu í heilanuðinum og hugaðinum. Mjög gott. Dásamlegt. Þá ætla ég að biðja undirmeðvitundina þína og ég veit að undirmeðvitundin þín er að hlusta núna mjög vel. Ég ætla að biðja hann að fara í smá skoðuna leiðangur, fara og finna einhverja rót kvíða. Finna einhverja rót ef hún er fyrir hendi einhver staðar. Og ég ætla að biðja undirmeðvitundin að velja einhverja sem er brýnast að taka fyrir fyrst. Undirmeðvitundin þín veit hvað það er. Og þegar undirmeðvitundin þín er búin að finna þessa rót og ætla að biðja hann að bara annaðhvort að eyðinni eða breytinni eða leiðréttana. Gera við hana það sem undirmeðvitundin þín telur best að gera fyrir þig og tryggja sömuleiðis að hún geti ekki komið aftur. Að hún verði þá farin fyrir fullt og allt eða henni breytt í eitthvað jákvætt fyrir fullt og allt. Mjög gott, takk fyrir þetta undirmeðvitund. Frábært. Og ég ætla að biðja að halda áfram að vinna að þessari vinnu fyrir þig. Halda áfram að hjálpa þér og gera svona vinnu fyrir þig áfram. Og nú ætla ég að biðja undirmeðvitundina þína að setja jákvæða orku inn í staðinn. Jákvæða orku sem fylgir hugrekkinu. Fylla líkamanninn og hugaðinn af hugrekki. Leyfa þér að finna hvað þetta er góð tilfinning. Þetta sterka, öfluga, frábæra hugrekki sem gerir þér kleift að vera algjörlega þú sjálf eða sjálfur. Sem gerir þér kleift að láta drauma þína rætast. Sem gerir þér kleift að vera alveg sama hvað öðrum finnst eða hvað öðrum finnst ekki. Það sem skiptir máli er hvað þér finnst. Og þú finnur fyrir þessu hugrekki innra með þér og þú finnur hvernig það vex og dafnar og styrkist og verður sterkar og sterkar og sterkara. Og þú finnur hvað þetta mun hjálpa þér mikið, bæði í þínu persónulega lífi og líka í þínum starfsframa og í rauninni á öllum sviðum. Og þú finnur þessa jákvæðu orku innra með þér sem gerir þér kleift að vera algjörlega óstöðvandi í að ná þínu markmiðum, elta þína drauma og láta það rætast. Og þú finnur innra með þér, djúpt í hjartaðinu, að það er ekkert sem getur stöðvað þig. En svo það sé ykkur nýr kraftur, öflugur kraftur, jákvæður kraftur, drifkraftur innra með þér. Og þú sérð bara fyrir þér allt það sem þú ætlar að gera. Og þú sérð það núna að þú hefur hugrekki sem krefst til þess. Þér er alveg sama hvað öðrum finnst eða kann að finnast. Þú veist sjálf eða sjálfur að þú hefur mikla hæfileika til að láta þína drauma rætast, til að ná þínu markmiðum. Og þú finnur að þú getur það. Þú getur allt sem þú vilt. Það eina sem þú þarft að gera er að setja fókusinn á réttan stað. Setja fókusinn á réttan stað til að ná þínu markmiðum. Mjög gott. Ég ætla að biðja undirmeðvitundina þína líka núna. Að fara bara í smá könnunarleiðangur allar orkustöðarna þínar í líkamanninum. Fara og bara leiðrétta, setja jákvæða orku, bæta, lagfæra. Ef það er einhverja stíplur eða vantar að laga eitthvað orkuflæði einhvers staðar, hvort sem það er höfustöðin, ennustöðin, hálsstöðin, hjartastöðin, sólarplexusin, rótarstöðin. Fara yfir allar þessar orkustöðar og bara tryggja það að það sé jákvætt og heilbrigt orkuflæði í þeim öllum.
í öllum líkamannum. Mjög gott. Og nú ætlum ég að biðja undir meðvitundinni að skoða aðeins hvernig eru hugsanirnar. Þú vilt hafa hugsanir sem eru jákvæðar, kærleiksríkar, þakklátar, gleði hugsanir. Hugsanir sem að búa til frið innra með þér, sem að búa til hugrekki, sem að búa til kærleika. Og ef það er eitthvað fyrir hendi, einhver staðar í líkamannum eða huga þínum sem að getur mögulega verið að búa til einhverja neikvæðar hugsanir eða hafa neikvæð áhrif á hugsanir þínar, þá ætlum ég að biðja að finna rótina og alveg svo áðan annarkvort að eyðinni, breytinni eða lagfærana. Bara það sem þú telur best fyrir þig. Og ég ætla að biðja að gera þetta núna. Mjög gott. Takk fyrir. Og þá ætla ég að biðja þig undir meðvitundum að ef að þú telur að það væri góð hugmynd, að gera einhverja breytingu sem að gera það verkum að þú færð jákvæðar hugsanir, jákvæðari hugsanir. Hugsanir sem eru litaðar af kærleika, þakklæti, hugrekki, gleði, friði. Öllu því sem er jákvætt og öllu því sem er fallegt fyrir þig. Drifkrafti, jákvæðum drifkrafti. Ef það er einhver slík stilling eða einhver breyting sem það eiga sér stað hjá þér, þá ætlum ég að biðja að gera þetta núna undir meðvitund. Mjög gott. Takk fyrir þetta. Takk kærlega fyrir, ég veit að þú eftir að finna mikinn mun á þér eftir þetta. Það er búið að gerast eitthvað stórkostlegt innra með þér, það sem að neikvæða rætur, þeim hefur verið eitt eða þeim hefur verið breytt og eitthvað jákvætt, rosalega jákvætt og kröftugt og magnað hefur komið í staðinn. Og þú finnur það núna innra með þér og þú munt finna það líka eftir þessa dáleiðslu og því oftar sem þú hlustar á hana, því meiri árangur færðu, að þú ert komin með eitthvað ótrúlega sterkt og magnað hugrekki, eitthvað himnest hugrekki innra með þér. Og þetta hugrekki var alltaf til staðar en nú ertu búin að draga það fram og setja það í forgang. Þú finnur að hvað öðrum finnst eða hvað öðrum finnst ekki er ekki lengur að trufla þig. Þeir eru bara alveg nákvæmlega sama. Þú hefur kraft, hugrekki, kærleika og allt sem þú þarft til þess að láta drauma þína rætast og til þess að ná þeim markmiðum sem þú hefur sett þér eða sem þig langar til þess að setja þér. Og þú ert algjörlega óstöðvandi. Það er ekkert sem getur stöðvað lengur. Dásamlegt, mjög gott. Takk fyrir þetta. Þá bara komið að þeim tímapunkti þar sem ég ætla að fara að fá þig til að koma hægt og rólega tilbaka. Og það ger ég með því að telja frá 1 og upp í 5 og þegar ég nefni töluna 5 og eftir myndi vakna endur nærður. Fullur af krafti, hugrekki, jákvæðni, gleði, þakklæti og kærleika. Og ég byrjaði að nefna töluna 1. Þú finnur huga og líkama léttast. 2, þú finnur að þú ert hægt og rólega komið tilbaka og finnur fyrir ótrúlega jákvæðum krafti innra með þér. 3, finnur fyrir líkama þínum á sófanum og finnur að þú ert að verða komin tilbaka. 4, þið líður dásamlega, frábærlega, stórkostlega. 5, þegar þú ert tilbúin, opnar augun hægt og rólega og finnur að þú ert komin tilbaka til fullrar vitundar. Takk fyrir.